sabbehāsabhaṇantu. Sakkhiṃ vissarūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā, dhammassavanakālo ayam bhadantā, dhammassavanakālo ayam bhadantā. Sādhu okāsa bhante ຂ້າແດ່ພະໄຕສະລະນະເທວະເຈົ້າ ທັງຫ້າປະການ ໃຫ້ປະສົບຜົນໃຈ ທີ່ຍາວິເສດ ອັນເປັນທີ່ເພິ່ງແຫ່ງເທວະ ແລະ ສັບພະບຸນສັດຕາ ບັດນີ້ສະມະນະສັດທາ ແລະ ບຸນສັດທາ ຜູ້ຂ້າທັງຫຼາຍ ກໍໄດ້ພາກັນສະໜັບສະໜູນ ຂົນຂວາຍຕົກແຕ່ງແປງປ້ອນນຳມາຍັງ ຄືວ່າບຸບຜານາຈາ ລູກດອກເຂົ້າຕອກດອກໄມ້ ແລະ ນ້ຳທຽນ ກໍເປັນວ່າຕັ້ງໄວ້ໃນທາງປັນເປັນທາງໂພທາສວນ ພະລາວິພາເບື້ອງຕົ້ນ ຢ່າງນີ້ ຂ້າທັງຫຼາຍຂໍຖວາຍເປັນທານ ຍັງພະມຸນີຄົນໃຊ້ມາກັບຕັ້ງພະບາດ ແລະ ສະຣີລະທາດເຈດີ ຕັ້ງໄວ້ສະດີມະຫາໂພທິມາໂພທານາ ສ່ວນທຸຕິຍະປະການ ສ່ວນສອງ ຍາມຫົວເຊົ້າ ຂໍຖວາຍບູຊາຍັງເຄື່ອງນະວະໂລກຸດຕະລະທຳມະເຈົ້າ ເກົ້າປະການ ສິບປະການ ປະລິຍັຕິທຳ ທັງຮູ້ລາງເລີດແລ້ວ ອັນເປັນບາລີແກ້ວ ສອງວັດຕະປານ ສ່ວນຕະຕິຍະປານ ແລະ ສ່ວນສາມ ຍາມຫົວເຊົ້າ ຂໍຖວາຍບູຊາຍັງພະຍາສັງຄະເຈົ້າທັງຫຼາຍ ມານີ ພະມະຫາອັນຍາ ໂກນທັນຍາເຖລະເຈົ້າ ເປັນເຈົ້າຄະນະ ຂໍເຕົ້າເປັນສົມມຸດສັງຄະວັດນີ້ແລ ປະລິໂຍສານ ຈະຕຸຕະວານ ສ່ວນສີ່ ຍາມຫົວທີ່ວ່າຈັດສັງຂະຍານ້ຳໃນ ຂໍຖວາຍບູຊາຍັງພະສະມະຖະກຳມະຖານ ແລະ ວິປັດສະນາກຳມະຖານ ດວງວິເສດ ທັງເປັນເຫດອຸປະສັກທັງຫຼາຍ ແລະ ຮອດຕໍ່ເຖິງທຽນແກ້ວ ແລະ ນິຣະບານນັ້ນແລ ສ່ວນປັນຈະມະໂກດາພິພາດ ທັງສ່ວນຫົກ ພະອຸປາທັງຫຼາຍ ຂໍຖວາຍບູຊາຍັງຄູບາອາຈານຜູ້ສັ່ງສອນຍັງກຳມະຖານທັງຫຼາຍ ໝາຍມີພະມະຫາກັດສະປະເຖລະເຈົ້າ ເປັນເຈົ້າຄະນະ ຂໍເຕົ້າຄູບາອາຈານ ຜູ້ຂ້າທັງຫຼາຍ ບັດນີ້ໃຊ້ຜູ້ຂ້າທັງຫຼາຍ ເພື່ອລົງນາມໄວ້ ແລະ ເພື່ອຂໍສຸມາ ຂອງພະສະມະນະສັດທາ ແລະ ບຸນສັດທາ ຜູ້ຂ້າທັງຫຼາຍ ໄດ້ປະມາທຳຕັ້ງແຕ່ອະດີດຕະຊາດກ່ອນນີ້ ດ້ວຍກາຍະ ວະຈີ ມະໂນກຳມະ ອິລິຍາບົດທັງສີ່ ຮູ້ແຈ້ງດີໄດ້ກະທຳດັ່ງນັ້ນກໍດີ ບໍ່ຮູ້ແຈ້ງດີໄດ້ກະທຳດັ່ງນັ້ນກໍດີ ຂ້າທັງຫຼາຍ ກໍຂໍເປັນໂທດຂອງພະເຈົ້າ ຂໍກຸນາຮັບຍັງພະໂພທິສັດປູຊາ ສຸມາ ຜູ້ຂ້າທັງຫຼາຍ ແລະ ຂໍຈຶ່ງຈະຂະມາ ລະລົດໂທດເສຍຍັງໂທສະຂະມາທຳທັງຫຼາຍ ໃຫ້ກາຍເປັນໜ້າທີ່ວິບາກ ຂໍອະໂຫສິກຳ ຢ່າໃຫ້ເປັນໂທດອະນັດທຳກຳມັນແກ່ນຂ້າ ທັງຈະນຳຕັດເສຍຍັງການຈະເມືອໄປສູ່ເມືອງຟ້າ ແລະ ນິພພານ ເສຍແກ່ສະມະນະສັດທາ ແລະ ບຸນສັດທາ ຜູ້ຂ້າທັງຫຼາຍ ຈຸດຕົນຢູ່ທຸກຜູ້ທຸກຄົນ ວ່າໃນໃຈມີນັ້ນ ຈົ່ງຈະມີພຽງແຕ່ Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi, pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre upaṭṭhapanākārabhūte, Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ tassa bhagavato pubbabhāganamakārañceva buddhānussatinayaṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto, suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto, bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro, vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, patthanamussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va, buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subuddhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, pāṇabhūtaṃ sukhā buddhe. Mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko, sirenahaṃ. Dhammaṃ sanatthasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro. Dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyevācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, pāṇabhūtena vatthukaṃ. Mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno